kali ini kita sambut acara yang kedua, yakni stand up comedy bersama Edi Rukun Karya. Oh, Mas Edi beserta Joko Linglung. Iya. Wah, fansnya sudah luar biasa ya. Ya. Jadi bukan cuma stand up dari Edi Rukun Karya, yaitu bersama Joko Linglung juga pada malam hari ini yang akan tampil. Edi final. Wah. Ya, khusus malam hari ini, Edi final yang akan tampil pada malam hari ini bersama Joko Linglung. Injil, Pak. Beh. Ano, tako' batal bulu. Mai. Apa deh? Bu, apa ya? Bu, arè kan lala, Bu. Bu, arè dâdâghân rèya, Tat. Hah? Dâdâghân. Dâdâghân rèya apa? Tao dâdâghân mendadak. Oh, mendadak. Soalnya engko' kan manggung satèya è Legung. Legung. Tapi secara menghormati, ya, dari keluarga besar Anugaya, ini merupakan satu kehormatan. Betul. Bahwasanya ini Kiai Fikri masih peduli dengan budaya kesenian Sumenep. Setuju? Kenapa malam ini pimpinan Ruka, pelawak kondang Sumenep hadir? Karena di Sumenep tidak ada rukun karya lagi, cuma satu rukun karya. Setuju? Rukun karya satu, satu rukun karya. Siap aja, Bu, manya. Tat. Hah? Ongghuna engko', Tat. Kan sapora ya, Tat. Bâ'na Ustad sapa la nyaman? Siap. Mas ta' tao ka kancana, Bu. Ya. Kita diundang di sini. Satu, kita silaturahim. Dua, kita untuk menghibur, ya, karena ini merupakan satu kehormatan. Ini kan ada namanya konser budaya. Konser budaya. Bâdâ ghâmbhâr, wah. Ah, Rafikri. Ah. Engko' sampè' atanya. Dâ' remma, Di? Soalla Kiai Fikri ècap bi' Allah dhâddhi bupati. Jhâ' lodrok èpatadâ'â budaya-budaya yang ada di seluruh Madura. Ca'an sapa? Kita hadir sendiri sampè' ka pondhuk aghulu. Bânnè aghulu, ya. Apa rowa la? Lu-ghulu. Ya. Arèya polè. Ah, terus, kalau Pak Kiai Fikri jadi bupati, semua kesenian budaya mau dihapus. Oh. Ca'an engko'. Dâ' remma. Manabi ajunan pas dhâddhi bupati, kaulâ masih hapus, kaulâ adhâ'ârâ napa, kaulâ Fikri. Ya, tak mungkin. Karena ini kesenian budaya sè ca'an rèng Madhurâ sangkolan dâri bângas pokona yang harus dilestarikan. Oke. Budaya harus èpatombu, èpajhurbu untuk generasi yang seterusnya. Seterusnya. Ada, iya. Itu tidak mungkin. Mangkana engko' mengnga', soalla Rukun Karya dibawa sama Kiai, siapa? Ramama. Ramama ke Jakarta itu dibawa Ramama. Nah, sekarang bâriyâ. Kalau memang kesenian itu mau dihapus, iya, engko' tanya ka bâ'na. Bârâmma. Ya. Oke. Memang banyak era pro dan kontra, tabbhuwân, lodrok ini haram. Iya, ta? Betul. Kèng engko' ngoca'a, ya. Arapa? Ya, atanya'a. Bâ'na mon atanya'a jhuko' kèndhuy, otabâ ennos, dâ' atanya ka rèng ghulu. Betul. Ta' kèra tao. Ta' kèra tao. Sabhâligghâ, mon atanya'a essèna budaya lodrok, jhâ' atanya ka kiyaè, atanya ka lodroghâ. Mbah, atanya ka engko' la. Mon ngajhiyâ kètab alongghu. Alongghu, nah. Kara mama. Mara coba engko' tanya'a. Ah, tanya apa? Mon sennè, tanya'aghi. Kèng mon bâ'na bisa jawab, bagus. Oke. Tabbhuwân arowa sè nyèpta lambâ' sapa? Para Wali Songo. Sunan Bonang. Sunan Bonang. Betul? Betul. Bonang kangan kacèr arowa bâdâ 20 bighi'. 20 bighi'. 10, 10. Ma'nana apa? Hah? Ma'nana? Ma'nana? 10, 10. Bâh, bân ta' tao. Kan mondhuk molaè tao. Bâh. Tèngghu Kè Fikri bân engko' mondhuk abhâreng. Jiyâ. Tat. Jiyâ, bân, mondhuk, bân. Abhâreng bân Kè Fikri. Alumnina padâ bi' engko'. Jiyâ, Kè Fikri mondhuk dimma? Hah? Dimma? Tebu Ireng. Oh. Bâh, Tebu Ireng. Engko' mondhuk kèya, Tat. Sè bâ'na mondhuk dimma? Ajâgâ sabâ, Tat. Bâh. Mangkana engko' atanya'a. Heeh. È tabbhuwân rowa 20, 20. Apa rowa ma'nana? Sèpat sè 10. 20. Oh, 20. Sèpat 20. Gitu? Itu ada di tabbhuwân. Oh, iya. Sèpat 20. Heeh. Ya, wujud kita mangko saterrossa. Saterrossa. Betul. Betul. Bâdâ bungkol, bâdâ kolè'na. Gendhâng rowa, Tat. Artèna? Ta'. Terus? Pata'at. Deng. Deng pandeng. Tong panyèttong ka sè maagung. Terus bâdâ polè bunter. Pas enga' tengnga' bungkol enga' cèta ghâbâ'na. Arowa nyamana gung, Tat. Arowa sè koca' ratona sè maagung. Oh. Ta', tong, deng, gur. Pata'at, panyèttong, pandeng, dâ' sè maagung. Ala mon la dâ' iyâ, mon la nyata tabbhuwân nga' jârèya, ma' ghi' èpatadâ'â, ayu. Wah. Mara. Itu è tabbhuwân. Iyâ. Ah, arèya. Apa? Ya, bâ'na tao rèya. Musik atompo'an è dâpor, ya kan? Arèya bânnè pakakas dâpor, ya. Bâh, mon engko' sabâ' è dâpor, ya. Bâ'na tao rèya. Apa? Arèya nyamana drum. Drum. Walaupun Pak Kiai ini, ya, iya, ini jangan dibawa enteng. Ah. Ini drummer nasional terbaik, tahu? Yah. Bah, jangan dong. Drummer. Bah, drummer. Nè' kènè', kèngèng nga' cabbhi lètè'. Iya. Hah? Tak kèra mennang, engko' tao apal kabbhi, ya. Sia. Wah. Ah, ghellâ' engko' ghi' buru dâpa', ya. Heeh. Bilâ dâpa' dessa'. Iya. Yo, bâ'na mon tao. Arowa, wa, sè èpèkol sè. Nyai, apa? Nyai namengè, bâ'na. Oh, nyai, nyai, bâ'na. Dimma? Arowa sè èkeppè' gitar kènè'. Iya. Bâdâ tok-sotogghâ. Arowa beliau. Sanyamanna bâ'na. Bânnè beliau. Apa ra, rowa? Biola. Ya. Beliau, ya, ya. Kok beliau? Ya. Ay, jadi ya, Arab. Beliau. Hah? Apa? Biola. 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 Nah, itu. Bâdâ polè sè arèya. Ya, ya, arèya. Ya, emma. Ya. Oh, iya. Teng, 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 teng. Apa? Itu organ. Sia. Mon kan tarian laèn. Bârâmma? Rèng aghâbây pentol, ta? Ya, betul. Mon sè rèya? Drum. Drum. Edi. Dâlem. Satèya engko' bi' bâ'na èondhâng kalabân Ra Mama jhughân Ki Fikri. Wah, iya. Ya, ta? Mangkana satèya dhâbuna ulama. Sènga'. Iya. Ya. Heeh. Mon ompamana Ki Fikri arèya ècap bi' Allah, amin. Engko' bi' bâ'na jhâ' sampè' kendur. Oke. Ya. Jangan hiraukan orang lain. Mbah, ta' ollè. Apa polè Ra Mama moso Ra Fikri satarètan bi' engko'. Sia. Masa? Orèng dinna' ta' tao yang sebenarnya. Masa? Ta' tao. Satarètan bi' engko'. Masa satarètan? Yang laèn eppa', laèn embu'. Iya. Sè ca'an dhâbuna kiyaè, para ulama, ya, undur mangkola, wala tandur mangkola. Ah. Artèna, mon bâ'na terros salameddhâ, èdingngaghi dhâbuna, jhâ' èdingngaghi sapa sè menyemaikan. Oke. Betul? Betul. Ta' osa èdingngaghi, polana arèya pangkat rèya, belum tentu. Tapè mon Ki Fikri, yakin nè'-kènè' orèngnga ghântheng ta' enga' bâ'na, jâ. Sih, bân pènter kèya lafalla. Bah. Mon engko' laèn lafalla. Bârâmma? Ya Robbana. Terus? È dimma tatarop pastè bâdâ bâbâ'ânna. Edi? Dâlem, Tat. Satèya, dâ' iyâ. Nyo'on maaf dâ' ka sadhâjâ hadirin, ya, karana dân kaulâ nèka èstona nèka kol 9 kodhu dâpa' ka Leggung. Leggung. Nèka kèng coma èkasempattaghi sakèng dâri èstona dân kaulâ dâ' Rama Ma' jhughân Ki Fikri. Ki Fikri. Ki, sebenarnya walau seberat apapun kami atas nama pelaku seniman, dengan segala upaya, doakan semoga Ki Fikri ini dicapai untuk memimpin Sumenep ini. Setuju? Semangat. Kèng sènga'. Hah? Ompamana Ki Fikri andi' bâgiyân. Arapa? Rukun Karya tangghâ. Wah, iyâ, ngoca' la, Kang. Ngoca' ka engko'. Bârâmma, Can? Sè bâktona dhu ghulâ nangghâ. Sabâb engko' mon bâ'na ta' ètangghâ. Tolos ta' nemmo sè kaèla. Ya, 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 ya. Edi, ya, satèya mayu' karena bâktona sangat mendesak. Walaupun hanya sebentar, kami sampaikan ucapan terima kasih, salam takdim kepada Ki Abdurrahim dan seluruh hadirin yang hadir pada saat ini. Dan apabila ada tutur kata dan penampilan kami dari segenap keluarga besar Rukun Karya, dan saya mewakili pimpinan kami, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu. Final. Edi. Edi. Mas Edi. Terima kasih. Itu tadi kebersamaan kita bersama Mas Edi Rukun Karya, juga ditemani dari Joko Linglung. Joko Linglung luar biasa, sudah menghangatkan suasana.